Ner malaken yam Canadiala content barwani lingua semet con ke harigen message Argent humanitarian crisis Nuer displaced person suffering in Mataar. Jawaban lingua semet chojadan shushkan Nuer wika Mataar ka border dung Ethiopia kana South Sudan. Ban mandan le rodo gwasme banajeling ne kon gor ken lwak ka chojadan shushka ke. Akan kono niam mi jiram jidit gwasme kan Nuer online TV channel go region go gender channel there support there subscribe ko notification bell there je twany bana rega dana tuɔɔk and tam bana je link kel rega dana tuɔɔk dai dwaran ko ne ko ne shal ken ware liya di dana liu kon keje taye shana kon akume kirmi yadit ban man dana show de lat gwas me be kon link ko gor kon en go bana tuɔɔk bana je link Nuer shush ken long rei wika Mataar gwat meteka nyoch kana nial ka tela dwel titegaten dwelten kon ndega titen kan wer ngai kon tela dwel ko kan kanede cha displace an choje chui ka gwasame akui kore dane chituok bana kula waka manana le rode chit keme shala kin mi yadit kan musabene ka kui daksheng machar en go jen dana to go ban wer ba ka displace ka Mataar na jen kare wi ka nasir ka kui kore dana chituok bana jome ban jelikel ne mani a report kieler mugoro de kondial te ka lengten bu kontaye dana chero lar ke je ban jeling ani chan jelinkel and lerame ko jen a very important chojadan shuka ne kon Nuer communities currently sheltering in Mataar near the Ethiopian border are facing a serious humanitarian crisis. Most of those suffering are people who were displaced from Nasser and Ulang earlier this year after their homes were reportedly burned during army conflict involving the SSPDF, South Sudan People Defense Forces, and the Nuer Army. Since fleeing the violence in Nasser County, many families have been living in temporary shelters such as a school building in Mataar. However, the available facilities are not enough to support the large number of displaced people. Many families have no proper housing and are exposed to the weather, with heavy flooding now affecting the area where they thought refuge. Jowlin kono gwasame alerdana chano ki reported ana chalat. One Nuerin konin tere we can answer teach jen can answer kene ulang kene we diale koken. Wa shush can along. Ngay kon chojadana shush kana. Gwan metelkwen. Gwan metele gwet toin de tenaten chitkedwel konde na toiten. Ngay kono no ne kon gwet kon toiketin ka gwet bej. Ano de kono jigano tenare dwel gora ken chikarong ba shere ngay kono ano ngay kono no dwel gora chikarong so ne kon chuchken anyogan tam to continentame atam te kanyoch te piu te katen chitkamnen kono mo gwasma de kono no gote kon naten toyne narar chama chamne chakul yat pin kuna la toyre dien gwan me te piu che choch kel choch medit kendul kel nen yen ga tono gwada me ba ka dulten kon tin kwal jigre wi ka Mataar shikarong ba ko shang ti ka wat ben winemi ada ja accommodate ka gwatot bat ka kora dong chitin kon tin chame kan tin bial cham kel chiken derong lo choch medit che choch metot ne ga gwada dane chi ko che to ga jere wi ka Nasser County chinetung wan chi ga jien chi kanod yen gor gwada de ga deten ano cha kemani kema cham ne cha ga yat pin dong miti ka macham bi chu yat pin ka jen ko chop ko dok yang wan bi den bi shu moy ka machama akan go the content kuna la tetin bana me beche long ka tadan en len ngarodin ka je so en kure dan chi tuok me sha ka bakir me yadit cha kona fek kondial cha kon yar ko nteme telekwen teleputo go te maske ka ngai korno which take a kolora ngai kon chojadan shu na ka je so kwen che naf ne de konte ka Mataar ba shush ka lon ko kene dial konte ka ulang kene Nasser shi ka rodin kulo la re wejin winemi ko stela gwado den mede na oten ko ngwana shi ke naf dundo ngode ne de konte ka Mataar lo kene de contingent ka ulang kene Nasser so de kon ka la teslam di lon ka ta dan let ken ka jelong a report me men chakul no gwas me de kon ko lengano gor kan lo chana jelinkel. Local report indicate that essential services like food, clean water, and medical care are severely lacking. The people in Mataar are in urgent need of humanitarian assistance, including shelter,
health service, and protection from women and children. So the situation reportedly worsened in March 2025 after the arrest of opposition leader Dr. Mataar. Some community members believe the ongoing attacks and displacement of Nuer civilians are linked to political tension, as Nuer areas appear to have been repeatedly targeted by government force since that time. Jolin kono gwasame atadan and bukur ke jere which Nuere and kur toge je ekir togomo kata nan enti juba te kerol madit kam Dr. Mataar kene udchala mekir. So ngai kono no kir dwale kereng Mataar. The only people in content dwale kelon ka Nuere kodi Nueri gwege no ken Michigan kuin kwar chikan libete kere wuche tamal teten chikan de chonga kwikir ma yadit ko bi kim yadit bagula teka gwad mi benad be kaje kie bet kula teka voter tungwan ano gorjen o benetin kontin chunkel ka Dr. Mataar be ka dil joch kurme kurme shalat letke sha plan ka tuut kuma shal ke Museveni yuweri Museveni. Okay. An eyewitness claimed that village have been attacked and military helicopters were seen flying over Nuer areas, causing many civilians to flee their home. There are also unconfirmed reports of civilian death, including women and children, during this operation. Human rights observers and humanitarian agencies are being urged to visit the affected area and said the crisis and respond quickly to prevent further suffering. This was a report in March when Ken Wandi Alkan jiëc. But tell me on a lad chitko ta chui na ka jama a ken network tell me on a lad re within winemi ka gwade da me kari kan ga network a tell a problem me shiro da lad kan were kan ken displace shi to go no ba ka buk karen yal gwade da na shi nuware shi kan yen ala jejin bor me ci yen ka SSPDF chure ga mo chu to chere mangai kon diale no ne kono ko lan nuware sho dien a sho me bej so tenen kon gati a situation mutuwa ga tamare doran to gorga humanitarian needs jana kuna dia ku gurte jeno no mi jira mate role Ethiopia kati ka dor mate ka ji a waderi tup to kon ka organization ne te chare ya leka ba de kan loga mo de kan tup nas Christian 8 katin gorka no de ka lok kat yur kon de kan ne contin la refugees ken de contin berare shushka manana tuogre which kana sakna ulang tin chukula Mataar gorka no de ka lokke de tidien de ka lor te ka social media ka Facebook me kwen kon ma gwasa me correction kon lat ko re doran so riktiti chika nyangare mala na rojen way na me shi talk but this a real harsh situation to kwa face and work community enta makajan gwasa me. So the reality kadisha plan strategies kir yadit kana Museveni ka do badan biken Nuer biken ka josh ka je ka border dung Ethiopia kelio cho agije no situation tene kontine kana calculate situation me cha calculate a kir kana neka ci kana realika ka do ban gui kana je no biken lat ka je so she situation amre larno ina meduna ben accidental no cha calculate cha realika cha design kum kirm yadit kana wuri cha Museveni ka do badan de kan wade kan ga joji dia kon wari population den dita deoje yen wadi oje ngat yen no la population dan per kon ke jang sometime de ngwan kon baka jang ka do badan la jekeje ko mi yen guin kam ne dial tamane kon tin special role buñ kan ware so mi wa kwene ke ping medit long mi jin wi ko juba te kon ke population medit te ka kam mi jin wi ka Uganda te kon ke population medit ka kam mi jin wi ka Kenya te kon ke population medit ka kam within South Sudan itself te kon ke ne te ngwan te ka kam ne ideality ngwan kon long population and dide but kon a term shall ke meken yerudun kon realika bi adun mat kel yena guje no kuyen ko te kon daglane so la gwe ke no kon ko koni ti tot but kon wana kon along Nuer ci kana nogo no baga kwen population Nuer cha ja nogo no baja kwen cha pegden cha ja ngaike mi cha na jogo no yendang no bugla ro nero kene dok so agenda andeten but ka jang la kan ka kwen det ken joken ho ken enemy tino majalo ngwadamo mi yen ngwadamo as long as adwar mi de mat ka population census
baje matene ban mo tele je kan Nuer Nuer la kana goro no di kile kana lar no mi kon Nuer mi kan ka kon la kan gine dongo to chere kelam ke dong bu peng na ba kwa so ko kuje mo shika na goro no baje la let. So that is the reason why la lar ken o kon Nuer kui kon population an kuye, but in fact one kon along. So ne kon chushken ka Mataar ka jodana go de laria. So ye shushke ka ma gore jen go ba lok ba je top. So ke nyok banarin bumba ka ta dan ci syanke bekeje. Ko minen yen tig tina men dit kon. Diene gade tiene mandine ngwane ne dial so ci chon me to de chon me dit. Ke ma paile man shwal ke shwal lok dong. Yet cha le bla tok ban ngoda kene dial kan ko ngoda gar ka na pin. Anyok mon biangaj boni population nan ko dire ke ngwana ala kwen che boron ka ji yuwen. Humanitarian and ana top kwen re wujadana pay man pay yapin be beje mat batem de kon re ke lon kon ware mishana ngaje no china chup ka kama mo ka chele la rol buñ so gor jen won gwadran china awten de na pur ka belten ko re rom dit de na te ka kak a shang bana te daglan re ro ndan kello re doran eno ko doran en logdong kan werzun rol Ethiopia de ne dial de ka pur shir ka menten nasir ten won te ten ko ku kon tamadan bana lo jogo je ka nasir kan wulang de na yik puran wana mana. So ngada jen o shoydana me chon mi bej mi shanon kon akil mi yadit kana musabene batel malarek ti diala tuken chode me shi permanent la ti ga gwan ba to kaje so ko kuje mo gore jen o de lar kon no shongna kel reering ne dial ti tokti ko bi kon riktin chojo kon war bana ka kule tuk jen jowdana gore de nyaka kon kel nyak lere me kane ko ken gorno bi nywane ko ken ko tamne kon gor kan lok no katel kon misham ke tikere nele gwan metel gwatoy ke ten kunala toyre ma chamane so just lañ me di ci just lañ me tot anyo kon wor man bo kon lo nga madan mo wana tike mat ci kon be jal gole te ke ne di tike ken me yadit ti chunkel ka jang no re gor kon lan me di long ma ramya tike kem men tam lar je no chunkel ken me yadit ke ja displace kan wer kel. This is so sad. Chip magwa jo me jen jodana gode nyo ya kel ana bana nyo jek kala rodian anda mandu ni chang kod nyak an wala chang jandang red bangwan ka pay baro ron kina dang rawid jandang rawid diech biata kamal bye bye.